Di tepi kota bukit tinggi, di jorong aua biru elok dipikir pikir bana apa guna sagudang piti aide nan rami caci nanti bo labanya toko balenge bukit tinggi udara dingin lalangang hari di hari sanjo kok lai banyak rasa kidape santuni ba'a yo anak yatim nak tarang jalan hoi kasarugo di daki janjang sampai puluh satu rabaa raminya balai bukit tinggi pasanyo dua de awalai nan marusu Allah saparo umur tapakai baka akhirai balun ado bukit tinggi pakai jam gadang atau nyobari bari bagonjong baik tujuh hai sampai kini kok dinan rami anak abah bincang katonan usah tak dorong-dorong iyo
sampai masak dan bone padi oi